Henter dia riba djaluna nos a selebrá Dia di Betico riba nos isla. Museo Históriko Arubano situá den Zoutmanstraat, ku ta e kas pa Fort Zoutman i Willem de Drie Toren, tabata sentro di atenshon for di trempan kaba te den oranan di atardi. Públiko por a skohe entre atmirá e kolekshon históriko, kumpra artesania, kumpra kuminda krioyo, atmirá e paisahe di sentro di Oranjestad for di e toren i sin lubidá e baile di nos muchanan. Di e forma aki museo ta yega na mas serka di nos komunidat. Históriko ku e tim nobo di Fundashon Museo Arubano a organisá awe Dia di Betico, obviamente honrando Betico Croes. Nos a habri mitad dia inisialmente, pero ya kaba di trempan nos a tin un bon fluho di hende a drenta, tanto turista, hopi turista krusero ku drenta museo i hopi lokal. I sí, nan a bin, nan a kome bon, sigur ku sí, su kuminda kaba mester a bestel di nobo, nos tenta di artesania i nos Nos mesa di boka dushi tambe a bende hopi bon i mas ku tur kos e muchanan ku a bin i a haya un tiki inspirashon di museo mes no. Nan a kana paden, hopi hende bai ariba pa pa admirá e paisahe bunita di Oranjestad for di Willem Drietoren. Dus all in all nos promé aktividat uno den un team nobo i nos promé aktividat di aña tambe. No ta solamente riba dianan di fiesta e museo ta habrí, públiko por bishitá nan di djaluna pa djabièrnè di meinta pa atardi i asina será mihó konosí ku nos pasado. Museo Históriko ta habrí di nuebe or pa kuater i media tardi. Pa públiko lokal nos tin un donation fee, mi ta bisa donation fee pasobra ta sinku florin so pa entrada, pa mucha ta uno. I bo por bin anytime bishita museo, mas aun si bo ta un jufrou di skol i Bo tin gana di bin bishita museum ku bo klas? Yama nos, huntu nos por yega na un bon akuerdo. E ta pa un florin pa mucha i hopi skol no tin e manera pa yega ku transporte i museum ta willing pa yuda pa regel pa asina ki e muchanan por bin museum i asina ki haya sa mas di Fort Zoutman i Willem Drietoren. Regularmente bo sta haña e tipo di bishita aki? Di skol bo ke men? Bo sa, si, awe ta ta inkreiblemente druk, mi no a verwachta asina druk pasobra aña anterior ta ta hopi keto. Pero mi ta kere berdad hopi hende a cuminsa busca mas di nan herencia, pasa mas tambe di kico tur ta nan fundeshi y mi ta contento cu nan first stop ta Fort Zoutman. Fort Zoutman ta e cura shinishi grandi cu ta data desde 217 aña pasa, mientras cu e Fort Zoutman mes, esta e toren halto, ta existi desde 147 aña pasa.